Welcome everybody, מען האלט סימן שין זיין צום סוף, let's try to finish it fast, און מען וועט אנהייבן היינט בעזרת השם יתברך סימן שין ח', כאטש די הקדמה. זאגט די הייליגע מחבר, מען רעדט דא רמא, מען האלט דא אזוי די רמא, די רמא פון סעיף כ ב. So נעכטן האט מען געלערנט וועגן רופן א גוי, צו אריינרופן א גוי הייסט א ציווי, און ווען ווען מען מעג מיט א רמז ווען נישט זאגן פאר א גוי וואס הייסט א רמז, אז ס'דא א נפקא מינה פון א רמז בלשון ציווי, דו זאגסט אים וויש אפ דיין נאז און ס'מיינט עפעס, צו דו זאגסט אים אז קענסט נישט דא זען. און יעצט גייט מען לערנען אזוי, די צווייטע לעצטע שורה, אינו הוא דהמביאים תבואה בשבת לישראל שחייבין להם, א גוי איז מחיוב צו ברענגען פאר א איד עפעס א delivery פון תבואה let's say, וישראל נותן לו מפתח לאוצרו ואינו הוא דנותנו לשם ומודדין ומונין, די גוי גייט אריין און ציילט עס, איז יש מי שמתיר משום דאינו הוא דבמלאכת עצמו עוסק, ער איז עוסק אין די אייגענע גוי זאך, ס'הייסט ווען ער מאכט די חשבונות, לכאורה די אלע חשבונות וואס ער מאכט, די אלע זאך וואס ער טוט איז זיין אייגענע זאך, ס'איז נוגע פאר אים ווייל ער וויל וויסן ווי סאך ער דארף געבן, ואינו של ישראל עד אחר המדידה, ס'הייסט נישט באצאלט די איד און געגעבן פאר די איד ביז ער מאכט די חשבונות, ושיחשבו אחר כך, ממילא הייסט עס די גוי זאך, ממילא מעג מען. וכן, אינו הוא דעושה גבינות בשבת והישראל רואה ויקנה ממנו. די גוי, די איד איז דארט בשעת מען מעלקט די קי און בשעת מען מאכט די cheese, whatever וואס מען דארף טון, any חלק וואס מען דארף טון צו מאכן כשר, לאמיר יעצט אננעמען אז קוקן אליין, זיין דארט איז גענוג, עס קען זיין דא א מחלוקת אין דעם, אבער אזוי שטייט דא אין די רמא אז קוקן אליינס איז גענוג, איז קוקן, איז ער שטייט דארט אין שבת און קוקט, ומכל מקום אינו הוא דאדעתא דנפשיה עביד, ער מאכט זיין cheese און ער מאכט זיין מילך צו whatever ס'דארף צו זיין, ואף על פי שישראל עומד בעדר חודש או חדשיים און דעמאלטס גייט ער קויפן טאקע, ואדעתא למוכרם לישראל קעביד, שרי, ווייל יעצט פאקטיש טוט ער עס פאר זיך, סך הכל ער שטייט דארט, ס'קען זיין ער גייט היינט פאר מילך, אדער any אנדערע זאכן וואס איז אויב מען דארף נוצן. הע? יא? ווי? אה. אה, ווי ביי די, אבער סתם private Amish אזא חברה. איך בין געגאנגען דארט צו די גרויסע פלאץ what's it called Prime of the Farm. Very interesting actually. Okay לאמיר גיין ווייטער. פאר פסח אדער סתם? סתם? Very nice. So ווי האלט מען דא משנה ברורה בשם בידי במלאכת עצמו? עיין ז, אבל אם התבואה של ישראל, יא אויב די תבואה באלאנגט פאר א איד, אסור לומר לאינו יהודי לפנותו, קענסטו אים נישט זאגן ליידיג עס אויס, והוא הדין, בכל דבר מוקצה דהוה ליה שבות דשבות, דאין מותר כי אם לצורך מצוה קצת חולי, כנל בסעיף ה, שבות דשבות איז נאר מותר נאר לצורך מצוה אדער קצת חולי. כנל, מגן אברהם והטז, חולק על זה, ודעת על ידי רב כמגן אברהם, ס'הייסט די שאלה צו מ'מעג זאגן א גוי איז מותר מוקצה אדער נישט, ועיין בפרי מגדים מה שכתב אודות זה, מה שכתב אודות זה, שוין גערעדט וועגן דעם אמאל, לאמיר גיין ווייטער, יעצט let's try to start מוקצה, עיין ח' עד אחר המדידה ושיחשוב, ס'איז נאר די גוי, ס'איז ביז די גוי איז ביז נאך ער מאכט די גאנצע חשבונות, רוצה לומר קודם המדידה והחשבון אינם שלו איז נישט פאר די איד, איני, שוין, אינו הוא דשביעי חפציו, א גוי וואס ברענגט א חפץ בשבת לבית יהודה אפילו הם מסירים בטלטול, מביאים בשביל ישראל, כיוון שהם בידו אינו יהודי רשאי לומר לו לפנות לאיזה מקום שירצה, ס'הייסט די גוי קומט מיט די package אין די האנט, און דו מאכסט אויף די טיר, איז דא זייער אסאך זענען מקפיד, לאז עס אינדערויסן, ער מעג עס, ער האט עס שוין אין די הענט, מעגסט אים עס זאגן לייג עס דא, לייג עס דארט, ווייל די גוי לייגט עס יעצט. ער טאר עס אבער נישט ברענגען, יא, דאס הייסט לכתחילה אז ס'באלאנגט פאר דיך שוין איז א פראבלעם. רואה ויקנה, וואס שטייט דא? אפילו די איד שטייט דארט און ער גייט קויפן די cheese, און מען ווייסט ער גייט עס קויפן אפילו אזוי איז מותר רוצה לומר דאף על פי שישראל עומד בעת עשיית הגבינות ובעת חליבת החלב כדי שיוכל אחר כך לקנותו ממנו אפילו הכי שרי דבעת עשייה אינו הוא דאדעתא דנפשיה קעביד בשעת ער טוט עס טוט ער עס פאר זיך ואדעתא למוכרם ואפילו אם אינו הוא דאינו עושה הגבינות כי אם בשבת אפילו די גוי מאכט cheese מאכט ער נאר אין שבת אפילו אזוי אם הישראל מקבל מחובו שאם לא יקבל יפסיד חובו שרי דבעת עשייה עדיין הם שלו איז א מתיר אפילו טוטס נאר אין שבת קען מען אויך אזוי מתיר זיין אויב די גוי באצאלט עס אים נישט פאר א חוב למשל ער איז שולדיג געלט פאר די איד און די וועג וויאזוי ער באצאלט עס גייט אים געבן דעם cheese מעג מען. Okay לאמיר אנהייבן סימן שין ח' און בעצם וואלט מען געדארפט מאכן גרויסע הקדמות דא but. מען גייט ווייטער, און בעצם מען זעט אז חכמים האבן גע'אסר'ט מוקצה, אפאר מאל האבן זיי עס גע'אסר'ט, און ס'גייט אריין אביסל ויכינו אשר יבואו, און ס'גייט אריין, און ס'איז געווען אפאר מאל אין חזל ווי זיי האבן גע'אסר'ט די פאר stages ווען זיי האבן גע'אסר'ט מוקצה, אבער let's go ווייטער, זאגט די הייליגע, לאמיר אנפאנגען פון די הקדמה פון די משנה ברורה, יא זעסט די הקדמה? הנה! הנה! so ערשט מאל אנהייבן פון די משנה ברורה הנה! הנה! קודם שוין איז בית סימן זה, אקדים פתיחה קטנה, מיר אנהייבן א קליינע פתיחה, הנה! איסור טלטול מוקצה שגדרו חזל, חזל האבן גע'אסר'ט מוקצה, כתב הרמב ם סוף פרק כ ד, וזה לשונו, אסרו חכמים לטלטל מקצה דברים בשבת כדרך שהוא עושה בחול. די ערשטע טעם וואס דער רמב ם זאגט פארוואס האבן חזל גע'אסר'ט מוקצה, זאגט דער רמב ם אז דאס איז וועגן כ'האב מורא איך זאל דאס נישט טון, זאלסט נישט מטלטל זיין זאכן אזוי ווי טוסט בחול, מפני מה נהגו איסור זה, אמרו, מה הם הזהירו נביאים וציוו שלא יהא הליכה בשבת כהליכה בחול, אזוי חזל האבן גע'אסר'ט, זאלסט נישט טון זאכן בשבת אזוי ווי דו מאכסט בחול, שלא יסיח שיחות שיחות בחול, שנאמר ודבר דבר קל וחומר שלא יהא טלטול בשבת כטלטול בחול, אזוי ווי זאלסט נישט רעדן אזוי ווי חול, און טון אלעס אזוי ווי חול, אזוי אויך זאלסט נישט טראגן אויך טלטול כדי שלא יהא כיום חול בעיניו, יבא להגביה לתקן כלים מפינה לפינה ומבית לבית להצניע אבנים וכיוצא בהם, שהרי הוא בטל ויושב בביתו ויבקש דבר שיתעסק בו, ער וועט זוכן וואס צו טון, ונמצא שלא שבת. אה, ובטל טעם שנאמר בתורה למען ינוח, אז ס'דארף זיין למען ינוח. ועוד, נאך א טעם. ס'הייסט האט מען איין טעם אז וואס? אז ס'זאל זיין אנדערש און מ'זאל רוען. ועוד, כשיבקע ויטלטל כלים שמלאכתן לאיסור, אפשר שיתעסק בהם מעט ויבא לידי מלאכה, כ'האב מורא דו וועסט אויך טון מיט דעם א מלאכה. האט מען גע'אסר'ט כלים ווי למשל לעצט א כלי שמלאכתו לאיסור האסט א האמער וואס דו גייסט האקן וואס איז געמאכט צו האקן, לאז זיך נישט נוצן ווייל כ'האב מורא עס צוקומען צו טון א מלאכה. ועוד, מפני שמקצת העם אינו בעל אומנות, ס'דא מענטשן וואס ארבעטן נישט, אלא בטלים כל ימיהם, ס'איז חברה וואס זיי האבן נישט קיין דזשאב און טוען גארנישט, כגון הטיילים ויושבי קרניות שכל ימיהם הם שובתים ממלאכה, ואם יהיה מותר להלך ולדבר ולטלטל כשאר הימים, אויב ער וועט מעגן קומען און גיין אזוי ווי אלע אנדערע טעג נמשל לא שבת שביתת הניכרת, מען זעט גארנישט, און אזא איינער זעט מען נישט גארנישט, איז אים זייער אינטערעסאנט אז פאר די איינער וואס האט נישט קיין שום דזשאב ער טוט נישט גארנישט, פאר זיי האט מען גע'אסר'ט און מען האט געמאכט אז מען קען נישט רוקן מוקצה, לפיכך. so so I heard somebody saying once he's very mad at these חברה וואס האבן נישט קיין דזשאב, אויף וועגן זיי טאר ער נישט רוקן די אלע זאכן. לפיכך שביתת דברים אלו היא שביתה השווה לכל אדם, ומפני דברים אלו נהגו באיסור הטלטול ואסור שלא יטלטל אדם בשבת אלא כלים הצריך להם כמו שביאר עד כאן. שוין, נאך דאס איז די דריטע טעם. פערטע טעם די הייליגע ראבד נתן טעם שיגדל הוצאה, כ'האב מורא אויב דו אויב דו וועסט אים לאזן טון און גיין און האלטן וואס ער וויל, עט ער גרינג ארויסנעמען הוצאה עט ארויסטראגן זאכן אין גאס. שאם נתן לטלטל כל דבר יבא על ידי זה להוציא מרשות איז יכול רשות הרבים ודע וואס העלפט עס אז דאס אז דו אסר'סט מוקצה ווייל ס'איז דאך דא זאכן וואס דו קענסט ווייטער טראגן זעט אויס אז א מענטש טראכט מער ווי איין מאל און עט ער ס'איז א טראכטן וואס ער מעג יא נעמען וואס ער מעג נישט נעמען עט ער טראכטן מער ווי איין מאל ממילא עט ער נישט אלעס ארויסנעמען לכאורה דא דארף דא זיין די טעם ודע ניין? make sense ר' אהרן? ודע דמכאן עד סוף סעיף י ח נתבאר ארבעה חלקים של מוקצה חלק ש ב נתבאר ארבעה חלקים של מוקצה חלק אחד מוקצה מחמת חסרון כיס דהיינו, כלי שאדם מקפיד עליו שלא יפגום ולא יתקלקל, א מענטש וויל זיכער מאכן אז ס'ווערט נישט קאליע, ס'הייסט ער איז מקפיד אויף א פלאץ, און מ'וועט שוין זעהן די ערשטע סעיף רעדט פון דעם, ס'מיינט נישט דווקא ער דארף זיין א פלאץ אדער נישט, די בארד עיקר פלאץ זאך איז אז ער איז מקפיד אז ס'זאל נישט קאליע ווערן. חלק שני, דבר שאינו כלי ולא מאכל ולא מאכל בהמה, מאכל אדם ולא מאכל בהמה, כגון אבנים וקנים ומעות. געלט ועצם, ס'איז אפילו געלט בעצם קויפסטו עפעס מיט דעם, אבער די געלט טוט נישט גארנישט, געלט איז נישט אזוי ווי א בענקל, ס'איז נישט קיין כלי וואס טוט עפעס, דו געסט עס באקומסטו עפעס צוריק, דאס הייסט נישט קיין כלי, ועצם וקורות ועפר וחול ומסר בעלי חיים וגרוגרות צמיקים שמונחים במקום שמתייבשין, יעצט א גרוגרת, א ראר וואס ווערט האלט מיטן ווערן א ראזשינקע, יעצט קענסטו עס נישט עסן, ס'איז disgusting, איז יעצט ווילאנג ס'איז נישט גוט, איז עס א מוקצה, וכל כיוצא דלא חזי, ומקרי מוקצה מחמת גופו. חלק שלישי איז כלי שמלאכתו לאיסור, שוין, בסעיף ג'. רעדט מען פון סעיף ג'. חלק, דאס איז א כלי שמלאכתו לאיסור וואס מען טאר מעג יא, מען וועט זעהן להיתר ווען ווען מען מעג יא, okay, מעג עס לצורך גופו ומקומו. ס'הייסט א כלי שמלאכתו לאיסור איז גרינגער ווי א א מוקצה מחמת גופו מיט א מוקצה מחמת חסרון כיס, די צוויי גייען זיין אסור אפילו לצורך גופו אדער מקומו, און א מוקצה מחמת גופו א כלי שמלאכתו לאיסור עט יא זיין מותר פאר די זאכן. חלק רביעי איז כלי שמלאכתו להיתר ומונח עליו דבר מוקצה. א כלי וואס איז מלאכתו להיתר, ס'ליגט אויף דעם מוקצה, אפילו דאס וועט מען רעדן בעזרת השם שפעטערע סימנים, ואפילו הוסרו בשבת כיוון שהיו עליו בין השמשות מקדש ישראל בין השמשות כתלו כולי יומא, יש עוד שני חלקים מוקצה, ס'איז נאך דא נאך צוויי חלקים פון מוקצה, אחד דבר שהיו בין השמשות מחובר או מחוסר צידה, וזה יתבאר בהלכות יום טוב, ס'הייסט נישט געווען צוגעגרייט, ס'הייסט למשל א זאך וואס איז יעצט געכאפט אדער א בית שנולד ביום די אלע מיני זאכן, שנית איז מוקצה מחמת מצוה, וואס דאס הייסט כגון עצי סוכה ונוי, נוי סוכה, ויתבאר אם ירצה השם בהלכות סוכה. יתבאר דינים אלו מכאן עד סוף הסימן שי"ב, כך כתב בית יוסף, ולחך המעיין בסימנים אלו יבין איזה חלק מוקצה גייט דאס אריין. Let's start אביסל, we have three four minutes left, יא? רבי האט כח? זאגט די הייליגע מחבר ש"ח סעיף א', דברים המותרים ואסורים לטלטל בשבת ובו נ"ב סעיפים. כל הכלים הניטלין בשבת, חוץ ממוקצה מחמת חסרון כיס, מעגסט אלעס רוקן, חוץ פון עפעס וואס איז דא מוקצה מחמת חסרון כיס, דו האסט מורא ס'וועט ווערן ruined, כגון, סכין של שחיטה, או של מילה, א מעסער פון שחיטה אדער א מילה, עס איז א מעסער פון מילה אדער שחיטה, שחיטה פארשטייט יעדער איינער אפילו עס איז מען נוצט עס צו שעכטן, אבער ער געבט אכטונג אויף דעם אז קיינער ער גייט נישט שניידן, א נארמאלער מענטש שניידט נישט קיין עפל מיט דעם, האט מורא עס וועט קאליע ווערן, אדער הוא הדין א מעסער פון א מילה, אדער זמל של ספרים דאס איז פון א פון א שערער וואס ער גייט his שערל אדער א מעסער וואס ער נוצט, וסכין של סופרים פון א סופר שמתקן בהם הקולמוס ער איז מתקן די זאך וואס ער שרייבט מיט, איז כיוון שמקפידין שלא לעשות בהם תשמיש אחר, אסור לטלטלם בשבת, אפילו לצורך גופו או לצורך מקומו, אפילו תחובים בנדן עם שאר סכין, אפילו ס'ליגט אין איין זעקל צוזאמען מיט אנדערע מעסערס, וואלט מען געקענט מיינען אז ער ווייזט פון דעם אז ער קערט נישט, איז אסור לטלטלו, ווייל ס'ווערט נישט בטל און ס'איז נאך אלץ טאקע אסור צו רוקן, און די משנה ברורה גייט מסביר זיין אז ס'ווענדט זיך אויב וועלכע איז חשוב'ער, לאמיר זעהן משנה ברורה. זאגט אלעקס סעיף קטן א' כל הכלים, רוצה לומר, אפילו כלי שמלאכתו לאיסור, ניטל על כל פנים לצורך גופו ומקומו, כלומר סעיף ג' חסרון כיס, רוצה לומר, שמחמת חשש הפסד הוא מקפיד עליהם שלא לטלטל ומקצה אותם מדעתם, ווייל ער האט מורא ס'וועט קאליע ווערן הקולמוס, והוא הדין שאר דברים שמקפידין עליהם שלא להשתמש בהם תשמיש אחר, כדי שלא יתקלקלו כגון מגירה מגירה גדולה שמנסרים בהם את הקורות, א גרויסע האק וואס מען האקט פון דעם די באלקאנען או סכין של רצנים או נייר חלק א גלאטע שטיקל paper שעומד לכתיבה כמו שכתבו הפוסקים בכל כהאי גוונא. איז די paper איז טוט זיך א גאנצע בהלה צו היינט איז בעסער אדער ערגער, א מענטש האט ליידיגע paper איז די ליידיגע paper מוקצה, חוץ אויב ער איז איינער וואס איז נישט מקפיד, און אסאך מענטשן זענען נישט מקפיד אויף איינצעלע papers, דו האסט איינצעלע papers און דיין זון קומט און זאגט איך וויל מאכן א airplane, מאך א airplane, יא, נאר ווארף נאר נישט אויף דיין teacher. וכו' אדער מאך א boat, די אלע זאכן, מילא איז נישט מוקצה. אויב איינער האט א גאנצע book אבער, א גאנצע זאך, אפילו אזא מין זאך maybe, און איז ליידיג נאך, איז לכאורה ווערט עס א מוקצה מחמת חסרון כיס, ווייל ער איז מקפיד אז סתם ער זאל נישט צוקאליע ווערן און שפילן, ער וועט נישט לאזן זיין קינדער סתם אבי צופאטשקענען, ממילא איז עס מוקצה מחמת חסרון כיס, כגון שכתבו הפוסקים כל כהאי גוונא, לצורך גופו, איז געשטאנען דא אז אויב ס'איז א מוקצה מחמת חסרון כיס קענסט נישט נוצן אפילו לצורך גופו, דהיינו שצריך לגוף הדבר למלאכה אחרת של היתר. לטלטלו, איז געשטאנען דא א מענטש האט נאך איין שטיקל and then we're gonna finish, זאל נישט מאכן דא problems דא, שטייט דא אזוי אז א מענטש האט א נדן וואס אין דעם ליגט דעם א מעסער וואס איז מוקצה, זאגט אפילו ס'ליגט אנדערע מעסערס אויך דארט, לאמיר זען. פירוש, אותו סכין של סופרים, אסור לטלטלו דהוה אמינא, הואיל והוא תחוב עם שאר סכינים לא קפיד עליה, ווייל ס'ליגט צוזאמען די אנדערע, ווייזט ער נישט מקפיד אויף דעם קא משמע לן דאסור. אבל הנדן עם הסכינים שרי לטלטל, אף שהוא גם כן בתוכו. אבער די די בייטל מיט אנדערע מעסערס מעג מען עס נוצן, דהוה בתר לאיסור להיתר, אויב פארשטייט זיך ס'איז דא ביידע, סיי סיי א היתר'דיגע און סיי א איסור'דיגע, און מיטל נהר גם כן הסכין זה מתוכו מעג איך עס אויס ארויס שאקלען פון דעם. ואם הסכין הזה חשוב יותר מהסכינים דהיתירא, למשל ס'איז דא א שוחט מעסער וואס איז ווערט אסאך געלט און די אנדערע זענען junky שוואכע מעסערס, אסור אז לטלטל הנדן כלל עיין סוף סימן ש י. Okay, let's finish over here. א גרויסע גרויסע שכוח!